Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint eto cael dod gerdd y fron, ac i ni yn gofyn i ti i drigarhau o'r newydd i ni, bydde ti yn dod i'n plith bendithio ni lle bynnag ydyn ni nawr yn ceisio dy wyneb di. Ni'n gofyn i ti agosau ato ni gyffwrdd a'n hyneidiau yn y modd sydd yn angenrheidiol ar ein cyfer ni. O Dduw, helpa ni i dy geisio di, helpa ni dy addoli di, a i ddarchafu dy enw di, goriwch pob enw arall. Tywallt ysbryd arno, mi ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw chydig o gyhoeddiadau, atgoffa chi o'n gwasanaethau, yr oedfa ar y sil am hanner awr wedi 3, ac hefyd wrth i ni feddwl am y Nadolig yn agosau ar noswyl y Nadolig am chwarter wedi 11 o'r gloch y nos, ar ein gwefan Nghapel yr Rhath fe fydd ein hoedfa croesawu'r Nadolig a'r bwriad i'w gorffen mor agos at hanner nos a sydd phosib. Felly chydig o garolau yn yr oedfa honna, darlleniad ac hefyd neges byr wrth i'r Nadolig agosau. Wel, gadewch i ni ddarllen o air Duw yr Efengyl yn ôl Mathew y benod gyntaf ac yn dechrau yn y 19fed adnod. Mathew penod 1 adnod 18. Ac enedigeth yr Iesu Grist oedd fel hyn, wedi dyweddio Mair, ei fam ef a Joseph, cyn ei dyfod hwy ynghyd, hi a gafwyd yn feichiog o'r ysbryd glân. A Joseph ei gŵr hi gan ei fod yn gyfiawn ac heb chwennych ei gwneithir hi yn siampl, a wellysiodd ei rhoi hi ymaith yn ddirgel. Ac ef e'n meddwl y pethau hyn, wele angel yr arglwydd am ddyngosodd iddo mewn breuddwyd gan ddywedyd Joseph mab Dafydd, nac ofna gymryd Mair dy wraig o blegyd yr hyn ac yn hedlwyd yn ddisydd o'r ysbryd glân. A hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu o blegyd e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. A hyn o llawneuthbwyd fel y cyflawnyd yr hyn a ddywedwyd gan yr arglwydd trwy proffwyd gan ddywedyd wele morwyn a fydd feichiog ac a esgor ar fab a hwy alwant ei enw ef Emmanuel. Yr hyn o'i gyfieithu yw Duw gyda ni. A Joseph, pan ddeffroes o gwsg, a wnaeth megis y gorchmynasau angel yr arglwydd iddo ac a gymerodd ei wraig, ac nid adnabu e fe hi, hyd onyd esgorodd hi ar ei mab cyntaf anedig, a galwodd ei enw ef Iesu. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, gadewch i ni edrych ar y rhan honno o'r ysgrythyr y benod gyntaf o Mathew ac adnod 21. A hi esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu o blegyd e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Wel, am ddigwyddiad sydd mor gyfarwydd. Mae'n ddigwyddiad hanesyddol enwog genir Iesu. Mae gymaint o bobl, os nad pobl ar draws y byd i gyd, siwr o fod yn gwybod am yr hanes yma. Ac eto, sawl un sydd wir yn credu y digwyddiadau yma. Dyna chi ddiddorol, yr rhai sydd yn ohoni ei bod nhw'n gwybod yr hanes, yr stori. Falle bod nhw yn fodlon cydnabod mai stori yw hi a dyna fe. Ond o'r rheini, sawl sydd yn gwybod yr hanes yma, sawl un sydd wir yn credu y digwyddiadau yma. Gai ofyn i chi, ydych chi yn credu bod y digwyddiadau yma wedi digwydd? Llawer sicr ddim yn credu bod y digwyddiadau yma wedi digwydd o gwbl. Mi fydda yna bobl yn meddwl beth chi'n gofyn iddyn nhw. Mi fydda nhw'n anwybyddu'r ffaith bod e'n ffynhonnell hanesyddol gwbl ddibynadwy. Fod y Beibl yn lyfr i chi'n gallu llwyr ddibynnu arno. Bydda nhw'n anwybyddu hynny bod nhw'n fodlon derbyn llyfrau hanes yn sôn am bob math o bethau ac yn derbyn mai ffaith yw e. Ac eto gyd yn dod i'r Beibl, dydyn nhw ddim yn fodlon cydnabod hynny. Ac yn dweud na digwyddodd y pethau yma ddim. Na, dyn nhw'n credu o gwbl fod unrhyw un fel yr Iesu wedi cael ei eni. Ond efallai bydden nhw'n dweud, wel, ni yn credu fod yr Iesu wedi ei eni. Ond efallai bod yr elfen wirthiol yn fater nad ydyn nhw'n fodlon cydnabod. Falle yn fodlon cydnabod bod na rhywun. Rhyw gymeriad o'r enw'r Iesu wedi cael ei eni. Ac dros gyfnod o amser bod pobl wedi lliwio'r hanes,
wedi wneud e'n fwy syfrdanol. Efallai fel na, mae yna rai yn disgrifio yr hanes yma. Efallai bod yna nifer yn honni credu i rhywbeth fel hyn ddigwydd, ond yn fodlon cydnabod bod yna elfen o rhyfeddod yn yr enedigaeth, ond falle ddim yn mynd yn llwyr i'r goruwch naturiol. Rhai ddim am feddwl o gwbl. Mae'n hanes, mae'r plant yn actio falle, maen nhw'n hoffi'r stori, ac felly mae'n gwbl dderbyniol iddyn nhw. Maen nhw'n dwlu clywed yr hanes, maen nhw'n hoffi'r carolau. Mae'n haws yn diwe i gael rhywun i ddod i oedfa carolau, nag yw e i ddod i oedfa bregethu. Os maen nhw'n gwrando ar bregeth, mae hwnna'n feichus, dwi ddim eisiau gwneud hynny, ond amser yn y dolyg, mae yna rhywbeth amdano fe. Ac os yw'r capeli yn dod ar rhyw ganwyllau mewn ac yn cynnu'r canwyll ac yn diffodd y golau ac yn dod ar rhyw fath o naws arbennig, ni'n licio hwnna. Ond gofynnwch nhw, beth i chi'n credu? Beth i chi yn ei gredu? Wrth i chi dynnu'r holl beth yna o'r neilltu, beth i chi wir yn ei gredu o'r carolau i chi yn ei ganu? O'r geiriau, chi'n hoffi'r tonau, ac mae'r tonau yn hyfryd, dwi'n hoffi'r tonau. Ond wrth i chi edrych ar y geiriau, pa ran o'r geiriau i chi yn ei gredu sydd wedi digwydd? Mi fydde fe'n ddiddorol. O'r rhai sydd ar ôl yn mynd i ryw fath o gapel ambell waith. O'r rhai sydd yn fodlon mynd i weld rhyw sioe nadolig ac falle hanes y geni ac yn dwlu arno fe. Beth i chi'n ei feddwl? Ydych chi'n credu bod hwn wedi digwydd? A ddigwyddodd e go iawn? Achos os ych chi'n credu'r pethau yma ac yn meddwl i bod nhw'n dderbyniol, falle bod chi heb ystyried goblygiadau y digwyddiadau yma os ddigwyddo nhw go iawn. Chybod, hyd yn oed os yw'r mwyafrif o bobl yn ein gwlad yn gwbl anwybodus o'r efengil, maent yn gwybod hwn o leia. Amen i'r Iesu. O leia maen nhw'n gwybod hynny, ac serch hyn, mwyafrif ddim hyd yn oed yn gweld angen ystyried y mater ymhellach. Yn fodlon gwrando ar y stori, mae'n rhyfeddol, mae'n rhywbeth neis. Erioed wedi gofyn y cwestiwn, ydw i wir yn credu hynny? Ac os ydyn nhw'n credu hynny, beth yw goblygiadau hynny felly? Oes na rhywbeth arall sy'n rhaid i fi gredu? Os ydy'r geni'n wir, beth mae hwn yn ei olygu am gweddill y gair Duw? Ond falle erioed wedi mynd mor bell â hynny. I chi'n dod i stop fel betai. Hanes y geni, carolau, mwynhau'r dydd, anrhegion, a dyna fe. Chi ddim wedi ystyried fod tyngau tragwyddol eich enaid yn yfantol. Os ych chi'n honni credu'r hanes y geni, wel, mae yna llawer mwy yn yfantol. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Hoffwn ni edrych ar y mateb ystyrlon sydd yn yr rhan yma o'r ysgrythyr ac yn yr geni gwirthiol ac yna Iesu yn drydydd, Iesu y Gwaredwr. Wel, yn gyntaf, yr ymateb ystyrlon yma. O na fydde chi sy'n gwrando heddi yn dilyn esiampl Mair a Joseph. Cyn i ni edrych ar adnod y testun, cyn i ni edrych ar yr hanes yma, dwi am edrych ar ddechrau'r hanes ac ymateb Mair a Joseph ac bod yna wersi fyna i ni gyd. Bod nhw'n dangos parodrwydd ystyried y ffeithiau sydd o'i blaenau nhw. Rhywbeth dwi ddim yn credu fod y mwyafrif o bobl yn ei wneud. Yn sicr wrth i ni weld cyfnod y dolyg. Faint o bobl fydd yn ystyried o ddifri y ffeithiau yma? Falle'n dwlu ar y stori, falle ddim yn licio stori, ond y rai sydd yn hoffi'r stori. Pa mor bell maen nhw wedi ystyried y ffeithiau? Dyn nhw ddim wedi ystyried o gwbl, achos petai nhw wedi, mi fydden ni'n gweld mwy yn ein capeli ni ar y sil. Ni'n gweld pobl yn dod i'r nosweithiau o garolau, ond byth am weddill y flwyddyn. Pam? Achos ddim yn ystyried goblygiadau hyn maen nhw wedi glywed. Mae'n driennus. Dim ond meddwl mae stori neis Johannes y geni. Heb feddwl am hyn mae gair Duw yn ei ddatgan ac ystyried os yw gair Duw yn gywir yn y genedigaeth, yn yr hanes yma. Yna, hyn yn effeithio gymaint o ffeithiau eraill a geir yng ngair Duw hefyd. Os ych chi'n credu i'r Iesu cael ei eni,
y methlem. Os ych chi'n credu i Mair rhoi genedigaeth i'r Iesu, a'i alw yn Iesu. Os ych chi'n credu dim ond y ffeithiau hynny, os ych chi'n credu hynny, yna i chi'n gorfod credu, mae rhaid i chi credu fod yna broffwydoliaethau. Hynny yw cannoedd o flynyddoedd ynghynt i broffwyd ddweud y bydde hynny'n digwydd. Os yw hanes y geni'n gywir, yna mae yna alw arnoch chi gredu'r proffwydoliaethau. Ac os felly, mae hwnna'n anferth. Mae canlyniadau hynny yn anferthol, achos mae'n gymaint yn ddibynnol ar y proffwydoliaethau. Mae'r Beibl yn llawn, mae'r Hen Testament yn llawn proffwydoliaethau. Proffwydoliaethau yn dweud o ble dath yr Iesu o'r nef. I ble fydd yn cael ei eni? Y methlem. Pam gafodd ei eni? I achub dynol ryw, o'i pechod, i faddau pechod, i beri bod ffordd i'r nefoedd. Mae proffwydoliaethau yn llawn hyn. Eseia, Jeremia, drychwch arnyn nhw gyd. Mae ei gyd yno. Os ych chi'n credu i'r Iesu cael ei eni, fod fath un, ac i'r ffeithiau fod yn gywir, a maen nhw, achos mae'n ddogfen hanesyddol gwbl ddibynadwy. Mae'r ystadegau yn gwneud yn amhosibl iddo fe beidio fod yn wir, ond mae hwnna'n fater arall. Ond ydych chi, os ych chi'n credu hynna, yna mae rhaid chi fynd nôl ymhellach, mae rhaid chi credu'r proffwydoliaethau. Ac os ych chi'n credu'r proffwydoliaethau, mae rhaid chi credu fod Duw wedi rhoi'r neges i'r proffwyd. Ac os i Dduw rhoi neges i'r proffwyd, yna mae yna rhywbeth goruwch naturiol fan hyn. Os ydych chi'n honni eich bod yn credu Mair a Joseph cael baban bach y methlem o'r enw Iesu, yna ystyriwch yr hyn yr ydych chi'n ei ddweud, achos mae yna ddweud mawr fan hyn. Os ych chi'n credu hynny, yna cymerwch eich dysgu gan Mair. Am brofiad gafodd Mair. Dysgwch y wers yma. Dwi am ddarllen darn hyrach o'r ysgrythur, nifer o adnodau o Lyc y benod gyntaf ac adnod 26 i 38. Dwi'n ymddiheirio am ddarllen darn mor hir yng nghanol bregaeth, ond dwi ddim yn ymddiheiriad achos darllen gair Duw ac does dim byd gwell na hynny. Gwrandewch ar y geiriau yma. Adnod 26. Ac yn y 6 mis yr anfonwyd yr angel Gabriel oddi wrth Dduw i ddinas yng Galilea a'i henw Nazareth, at forwyn wedi ei dyweddio i ŵr a'i enw Joseph o dŷ Dafydd, ac enw y forwyn oedd Mair. A'r angel a ddaeth i mewn ati, ac a ddywedodd henffych well, yr hon a gefais ras, yr arglwydd sydd gyda thi, bendigaid wyt ymhlith gwragedd. A hithau, pan ei gwelodd a gythryblwyd wrth ei ymadrodd ef, a meddylia a wnaeth pa fath gyfarch oedd hwn. A dywedodd yr angel wrthi, nac ofna Mair, canes ti a gefais ffafr gyda Duw, ac wele ti ag ei fechiogi yn dy groth ac esgori ar fab, ac elwi ei enw ef Iesu. Hwn fydd mawr, ac elwyr yn fab y goruchaf, ac iddo rhydd yr arglwydd Dduw o'r seddfau da Dafydd, ac efe ade'r nasar di Jacob yn dragywydd, ac ar ei frenhiniaeth ni bydd diwedd. A Mair a ddywedodd wrth yr angel, pa fodd y bydd hyn? Gan na adwain i ŵr. A'r angel a tebodd ac a ddywedodd wrthi, yr ysbryd glân, a ddaw arna ti, a nerth y goruchaf, ath gysgoda di, am hynny hefyd y peth sanctaidd a aner ohono ti, a elwyr yn fab Duw, ac wele Elizabeth y Gares, y mae hithau wedi bechiogi ar fab yn ei henaint, a hwn yw'r 6 mis iddi hi, yr hon a elwyd yn amhlantadwy. Canis gyda Duw, ni byd dim yn amhosibl. A dywedodd Mair, wele, wasau'n eithyddes yr arglwydd. Bydded i mi yn ôl dy air di, yr angel aeth ymaith oddi wrthi hi. Wel, dyna i chi ddigwyddiad. Dyna i chi hanes cyffroes. Dyna i chi sioc bydde Mair wedi cael gwybod. Bydde Mair yn gwybod effaith y newyddion ar eraill, ond falle'n bennaf ar Joseph. Cafodd hi wybod rhywbeth anhygol. Ac efallai dath yr ymwybyddiaeth hefyd, byddai pobl yn ei hamau o anffyddlondeb, o anfoesoldeb, na fyddai modd ymddiried yn ddi fod yn ffyddlon, achos i ni'n gwybod yr oedd hi wedi dyweddio, ac mae ychydig bach o wahanol i'r oes i ni'n byw yn ddi, yn y pryd hynny, yn yr adeg hynny, yn yr wlad honno. Pan wedi dyweddio,
Yr oedd yn golygu rhywbeth yn agosach at fod wedi priodi. Yr oedd yn rhywbeth mwy swyddogol. Ond oedden nhw ddim wedi priodi yn yr ystyr llawn y gair. Nid oeddent eto wedi dod at ei gilydd i gyd fyw a'r holl y byddai hynny yn olygu. Ac felly i cael y newyddion neu bod yn feichiog cyn bod nhw wedi dod i gyd fyw. Byddai wedi bod yn ddigon i beri dychryn iddi. Ond beth ddigwyddodd ystyriodd Mair y cyfan. Mae gwelir ymateb ysbrydol, ymateb doeth. Fe oedodd, fe ystyriodd, fe feddyliodd i am y pethau yma. A be nath i ymddiriedodd yn ei Duw. Ac i ni gweld hyn eto gan Mair yn Luc yr ail bennod adnod 19 weithiau'r Mair a gadwodd y pethau hyn oll gan ei hystyried yn ei chalon. Yr oedd hi'n ddiw yn ddynes ddiwiol. Yr oedd hi yn ddynes oedd yn ystyried yr hyn gafodd ei glywed. Nath hi ddim ymateb yn ddynol, yn gnawdol, yn ofnus. Fe nath hi ystyried ac ymddiried yn ei Duw. Ond i ni hefyd yn dysgu gwers. Mae yna wers fyna i bob yr un ohono ni. I ystyried y pethau yma. Ystyried digwyddiadau yn ein bywydau ni yn sicr. Ond ystyried y ffeithiau y mae Duw yn ei rhoi i ni. Faint sydd yn ystyried y pethau yma? Dim llawer yn yr oes i ni'n byw ynddi. Faint sydd yn ystyried hanes y geni, pan maen nhw blwyddyn ar ôl blwyddyn yn canu cyrolau. Dim llawer. O, mae yna wers hefyd gyda Joseph. Mae'n brofiad ysgytwol iddo fe hefyd, ond yn gyntaf y siom bydde fe wedi cael y tristwch ar yr olwg gyntaf, bydde wedi meddwl i Mair fod yn anffyddlon, achos nid fe fydde'r tad. Ac felly bydde'r siom yna wedi dod drosto, ond roedd ganddo gymaint o feddwl ohoni. Anodd credu byddai menyw mor ddiwiol yn gwneud y fath beth, ond yr oedd y ffeithiau yna o'i flaen e. Roedd hi'n feichiog, doedd dim cwestiynu'r peth. Ond chi'n sylwi ar dynerwch Joseph, ar ras Joseph. Cyn iddo fe cael gwybod y ffeithiau, cyn iddo fe wybod yr hyn oedd wedi digwydd, doedd e ddim yn rhithro i weithredu. Beth nath e oedi ac ystyried. Nath e ddim mynnu ei hawliau, gallai fod wedi rhoi di o'r neilltu, ond chi'n gweld hyd yn oed fyna, bydde wedi gallu rhoi di o'r neilltu mewn ffordd eitha agored, a dod â gwarth arni, ond oedd e ddim eisiau gwneud dim byd, os oedd e'n mynd i wneud unrhyw beth, roedd e yn y tywelwch, doedd e ddim eisiau dod â gwarth arni, roedd gymaint o feddwl ohoni ganddo, ond chi'n gweld, doedd e ddim yn ymateb yn fyrbwyll, a 18, a genedigaeth yr Iesu Grist oedd fel hyn, wedi dyweddio Mair ei fam ef a Joseph, cyn ei dyfod hwy ynghyd. Hi a gafwyd yn feichiog o'r ysbryd glân. A Joseph ei gŵr hi, gan ei fod yn gyfiawn, ac heb chwennych ei gwneithir hi yn siampl, a wellysiodd ei rhoi hi ymaith yn ddirgel. Dyna chi ddyn. Dyna chi ddyn tyner. Dyna chi ddyn caredig. Dyna chi ddyn doeth. Nath e ddim ymateb yn fyrbwyll. Fe nath e ystyried yn gyntaf. Fe nath e oedi. O hwnna fyddech chi'n oedi. Sawl un sydd wedi codi fyny mewn oedfa ac wedi dweud, dwi ddim eisiau gwrando ar hwnna beth to. Sawl un sydd wedi ymateb i rhywbeth mae Cristion wedi wneud. Rhyw siom mewn Cristion, os oedden nhw'n Cristnogion. Ond rhywun sydd yn honni fod yn Cristion, ac mae siom fawr ynddyn nhw, bod nhw'n rhagrithiol ac yn dweud, dwi ddim eisiau dim byd i wneud gyda Cristnogion, byth eto. Am dwptra. Dwi'n ddim yn ddoeth nag yw. O oedwch cyn ymateb, cyn penderfynu, ystyriwch. Ond, tra nad oedd Joseph yn gwybod mwy, fel hyn yr ymatebod yn gosod drigaredd y mynydd, ond yna ni'n darllen adnod 20, ac fe yn meddwl y pethau hyn, wele, angel yr arglwydd am ddangosod iddo mewn breuddwyd gan ddywedi Joseph mab Dafydd, nac ofna gymryd Mair dy wraig, o blegyd yr hyn a genhedlwyd ynddi, sydd o'r ysbryd glân. Tra roedd yn ystyried, fe ddaeth yr angel yr arglwydd ato, a'i gysuro. O am ddatguddiad. Yr oedd yn awr yn gwybod ei fod yn iawn i'w phriodi. Ond hefyd, roedd yn gwybod mae cyflawniad o'r ysgrythyr oedd.
dyfodiad y Meseia i'w plith. Roedd yn gwybod oedd y cyfan yn dod at ei gilydd. Eseia 7 a nod 14 am hynny, yr arglwydd ei hun a ddyr i chwiarwydd. Wel, morwyn a fydd feichiog. Mae'r holl ffeithion yn dydy. Yr oedd hi wedi dyweddio yn eto gyd, heb dod i gyd fyw gyda Joseph. Ac nawr i ni'n gweld bod y ffeithiau gyd, mae'r ysgrythur wastad yn iawn. Wel, morwyn, dyna beth gafodd Eseia, gafodd e'r neges i'w roi gan Dduw. Y broffwydoliaeth cannoedd o flynyddoedd ynghynt. Wel, morwyn a fydd feichiog ac a esgor ar fab ac a elwi ei enw ef Emmanuel. Mae'n anhygoel. Chymod, mae'r cromfachau sydd yn dilyn yn Mathew, yn adnodau 22-23. Dyna i chi eiriau sydd o fewn y cromfachau. A hyn oll awneuthbwyd fel y cyflawnyd yr hyn a ddywedwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd gan ddywedyd wel morwyn a fydd feichiog ac esgor ar fab a hi alwant ei enw ef Emmanuel. Yr hyn o'i gyfieithu yw Duw gyda ni. Na fyddech chi yn ymateb yn y modd gorau. Dysgwch gan Mair a Joseph. Fe wnaethon nhw oedi, fe wnaethon nhw ystyried, fe wnaethon nhw ymddiried yn niw, yn ei ragluniaethau yn ei bwrpasau yn ei gynlluniau fe. Roedden nhw yn cael y newyddion yma o'r newydd ac yna y sioc, y siom, yr ofnau, yr holl beth yna. Ond be wnaethon nhw? Wnaethon nhw ddim ymateb yn fyrbwyll, wnaethon nhw oedi ac ystyried. Na fyddech chi yn ystyried yr hyn y clywch chi. Yr hyn i chi'n ei glywed heddi yn yr oedfa hon. Mor hawdd yw gadael yr byd a'i sŵn foddi pob sain o'r efengil. Ond nid yw hwnna'n wir. Mae'n hawdd cyfnod y Nadolig i adael i'r holl furi. Ac falle yn ystod y flwyddyn hon, o bob blwyddyn, mae e fel petai'r arglwydd yn dweud tawelwch. Dawelwch. Mae llywodraethau yn dweud peidiwch a cael y partion yma ac mae pobl yn anwybyddu, mae'n anhygoel yn diwedd. Dyn nhw ddim yn gallu mynd y peryg mae'n dod ydyn nhw. Dyn nhw ddim yn gallu cael cyfnod heb partion a meddwi a pob math o bethau. Ond mae'r arglwydd yn dweud oedwch, ystyriwch, tawelwch, dawelwch. Cyfnod y Nadolig yma, ystyriwch yr hyn i ni'n ei ddathlu i'r baban Iesu ddod i achub dyn. Na fyddech chi'n ystyried ac yn oedi heddi. Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn ail at ei geni gwirthiol. Nid yw pob genedigaeth yn wirthiol. Mae genedigaeth baban y tu hwnt i'n deall. Os ych chi yn rieni ac wedi gweld baban, eich plentyn chi'n cael ei eni, mae'n rhywbeth ych chi ddim yn gallu ddisgrifio. Yr eiliad y mae'r baban yn cael ei rhoi yn eich breichiau. Yr hyn dath i fy meddwl i yn syth, dyma chi wirth. Yn sydyn iawn, mae yna berson yma. Mae yna faban yma. A mae'n anhygoel. A mae'n brofiad sydd yn cymryd yr enaid yn llwyr i chi meddwl, sut gall hyn fod? Os ych chi yn wyddonol, mae'n wirth yn diwedd. Os ych chi'n gwybod yr holl ffeithiau gwyddonol ti'n ôl y peth. Os ych chi'n feddygol ac yn gallu egluro bob un cam, mae'r rhaid dal i chi gamu nôl. Bod chi'n deall y cyfan am y corff ddynol. Ond dal, ni allwch chi llwyr ddeall rhyfeddod genedigaeth na allwch chi. Allwch chi egluro pethau, allwch chi ddweud dyma beth sydd yn digwydd, ond sut mae'n digwydd? Falle bod chi'n gallu esbonio sut mae'n digwydd oherwydd bod hyn a'r llall yn digwydd. Wrth gwrs allwch chi egluro'r peth yn y termau hynny, ond o feddwl o'r hadau bach yna fod esgyrn yn cael ei ffurfio. Clistiau, breichiau, coesau, dwylo, ffurfiad yr holl organau. Mae'n anhygoel. Sut mae'r heina'n gallu tyfu? Mae'n tu hwnt i'n deall ni. Ond wedi dweud hyn i gyd, ac mor wirthiol yw genedigaeth unrhyw faban. Yn yr achos sydd o'n blaenau ni fan hyn, achos genedigaeth y baban Iesu i Mair a Joseph, mae'r genedigaeth yma'n wirthiol ym mhob ystyr y gair. A genedigaeth adnod 19 a'r genedigaeth yr Iesu Gris oedd fel hyn, wedi dyweddio Mair ei fam ef a Joseph, cyn ei dyfod hwy ynghyd.
Hi a gafwyd yn feichiog o'r ysbryd glân. Mae yna wyrth yn digwydd. Nid oedd Mair wedi bod gyda'i gŵr Joseph, felly roedd yn amhosibl iddi fod yn feichiog, ond dywedwyd yma, mae o'r ysbryd glân oedd yr Iesu, oedd y baban yma. Beth ni'n dysgu fyna? Doedd dim llygredd pechod arno. Ganwyd hwn yn berffaith, hwn yn ddew. Yma, i ni'n gweld yr oedd yn ddyn hefyd, ac yn ddew. Iddo ddod o'r nef. Daeth i fod yn gynrychiolydd i ddynol rhyw, ond fe ddaeth i sefyll yn ein lle. Yr oedd yn abal, yn doedd, yr oedd yn abal i'n cynrychioli ni fel dyn, ond roedd e hefyd yn abal i ennill iachawdwriaeth ein mwyn ni, ar ein rhan ni. Pam? Gan ei fod yn dduw. Diosgod Crist, o'i goron o'i wirfodd, mwyn cyroni Seion o'i wirfodd. I blygu ben dihalog o dan y goron ddreiniog, i ddioddef di'r micllidiog o'i wirfodd, codi pen yr eog o'i wirfodd. Dyma i chi pwrpas yr enedigedd wirthiol, iddo adel ei goron yn wirfoddol, mwyn ni'n coroni ni, mwyn ein iachawdwriaeth ni, o dacwr oen mewn dalfa, ein mwyn, yn esgyn pen Calfaria, ein mwyn, i ddioddef dwy foloesion, ar ben y groes rhwng lladron, y bicell fain a'r hoelion, ein mwyn, a cholli gwaed ei galon, ein mwyn. Dyma oedd y pwrpas. Pam i ni'n galw arnoch chi heddi ystyried, i oedi am eiliad, i beidio rhithro a gwrthod, i beidio rhithro meddwl a dod lan gyda'ch damcyniaethau chi, ond i chi ystyried beth mae gair Duw yn ei ddweud, ac i ystyried o ddifri effeithiau sydd o'ch blaenau chi, effeithiau am eni gwirthiol a broffwydwyd cannoedd o flynyddoedd cyn y digwyddiad. O na fyddwch chi'n ystyried effeithiau am yr arglwydd Iesu Grist iddo ddod i bwrpas. Dyma pam i ni'n galw arnoch chi oedi. Dyma pam i ni'n galw arnoch chi ystyried. Mae'r ateb yn y bennill olaf o'r garol hon. Am hyn bechadur brysio fel yr wyt i mofyn. Am y noddfa fel yr wyt i ti yr agorwyd ffynon. A ilch dy glwyfau dion fel eira gwyn yn salmon. Fel yr wyt, gan hynny tyrdyn brydlon. Fel yr wyt. Dyna pam i ni'n gofyn i chi oedi, i ystyried yr enedigedd yma. Pam i ni'n dathlu'r genedigedd? Pam i ni'n ystyried hanes y geni? Wel, i orffen ac i gloi yn drydydd, Iesu y Gwaredwr. Wel, dyma chi'r adnod y testun. A hi, adnod 21, a hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu, o blegyd, a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Mae ar ddechrau'r y benod hon, o Mathew y benod gyntaf. Ar y cychwyn mae'n cyflwyno ni a'r darllenwyr i'r enw Iesu Grist. Mae'n dweud fel un llyfr cenhedliad Iesu Grist, fab Dafydd, fab Abram. Mae'n cyfeirio at Iesu ac mae'n cyfeirio ato fel y Crist, y Meseia, yr eneiniedig, wedi osod ar wahân. Eto, mae hyn yn broffwydoliaeth wedi gyflawni. Eseia 61 adnod 1, ysbryd yr arglwydd Dduw sydd arnaf, oherwydd yr arglwydd am heneinioedd i efengylu i'r rhai llariaidd, a am hanfonodd i rwymo rhai ysig eu calon, i gyhoeddi rhyddid i'r ceithion, ac agoriad carchar i'r rhai sydd yn hwym. Dyma i chi'r proffwydoliaeth. Mae reit ar ddechrau'r benod pan mae'n pwysleisio'r enw. Ysbryd yr arglwydd Dduw sydd arnaf, oherwydd yr arglwydd am heneinioedd. Mae wedi fy ngosod i o'r neilltu. Gosodwyd hwn ar wahân i fod yn broffwyd, i fod yn offeiriad ac i fod yn frenin. Dyna beth nath e. Dath yr arglwydd Iesu Grist i bwrpas arbennig. Fe dath ei achub ei bobl. Dyna beth mae'n dweud fan hyn yn yr adnod 21. A wared ei bobl oddi wrth ei pechode. Fe ddath Iesu Grist i achub pobl. Os ych chi'n credu hanes y geni, yna mae rhaid chi gredu hyn felly. Fe ddath ei'n achub ni. A achub ni o beth? Fe ddath ei'n achub ni o golledigedd, o'n pechod, o uffen, o Satan, o farwolaeth ysbrydol, o farwolaeth tragwyddol.
Mae wedi dod i'n hachub i ni ystyriwch hyn. Nid stori fach neis yn unig yw hi, ond mae'n hanes ysgytwol sydd wedi newid hanes yr holl fyd. Fe ddath Iesu ddelio'n pechod. Mae problem da ni'n does. Mae ganddo chi broblem, a'ch problem yw pechod, da ni'n holl problem yn ni. Mae'n holl problem yn ni'n dod lawr i hyn, i'n pechod ni, i'n ganwyd ni yn ein pechod ni, ac mae pechod wedi'n llygru'r cyfan. Hyd yn oed yn pethau gorau ni wedi lygru gan bechod. Mae pan ni'n gwneud rhyw weithred dda, i ni eisiau cael rhyw glod amdano, ac felly ni wedi sbwylo fe gyda'n balchder ni. Mae pechod yn dinistio'r cyfan. Ac mae'n peri bod ni'n golledig. Dyma'n broblem ni. Ond fe ddath yr Iesu ddelio gyda'n pechod ni. Fe ddath fel proffwyd i neu beth, i ddangos y ffordd. Fe ddath fel proffwyd i ddangos ffordd a chawdwriaeth. Mae fe yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Dyna beth ddath Iesu Grist i wneud. Fe ddath i fod yn offeiriad. Yn fwy, fe ddath yr Iesu i fod yn... fe oedd yr aberth. Yn fwy na dim ond yr offeiriad. Oedd yn aberthu, ond fe yw'r aberth. A dyna sut gall yr Iesu ddelio gyda'n pechod. A hi a esgor ar fab a thi elwi enw ef Iesu. Pam? O blegyd e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Pam? Achos fe oedd yr aberth. Fe ddath ei dalu'r pris. Fe ddath Iesu Grist a bodloni gofynion y tad. Roedd y tad yn mynnu perffeithrwydd. A nid oedd mymryn o lygredd pechod ar yr Iesu. O enedigedd ymlaen, yr oedd yr Iesu yn bir, yn sanctaidd wedi osod o'r neilltu. Roedd yn berffaith, does neb erioed, does dim un hanesydd, does dim un newyddiadurwr wedi darganfod unrhyw nam, unrhyw bechod, unrhyw dwyll, unrhyw ddyrygioni yn yr Iesu. Mae digon ar bob un cymeriad arall yn hanes y byd, ond dim gellir ei osod ar yr Iesu. Pam? Yr oedd yn berffaith. Ac yno fel ein cynrychiolydd, fe gosbwyd e ar y groes yn ein lle ni. Dyna sut y gall ein gwared ni o'n pechod. Fe hoeliwyd ef i'r groes. Ac yno fe ddeliodd unwaith ac am byth gyda'n pechod, gyda'n dyled, gyda'n heogrwydd ni. Fe ddath ei wared ei bobl oddi wrth ei pechod, ac fe wnaeth e hyn ar y groes. O fe ddeliodd e gyda llygredd a phwer pechod. Nid yw pechod bellach yn rheoli bywyd y Cristion. Pam? Mae e nawr yn aelod o deyrnas Duw. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi delio a phwer pechod. Mae e wedi hoelio fe i'w groes ef. Ni'n dysgu fod yr Iesu'n frenin, yn arglwydd arno, yn teyrnasu. Mae e'n broffwyd, mae e'n offeiriad, mae e'n frenin. Yr Iesu oedd yr unig un gall ein hachub. Nid oedd neb arall, nid oes neb arall, ni fydd neb arall, y gall dalu'r fath bris am ein rhyddid ni. Does neb arall yn gallu delio gyda'ch problem chi. Does dim un gwleidydd, does dim un arweinydd, does dim un cyfaill, does dim un aelod o'r teulu. Does neb yn gallu delio gyda'ch baich a'ch euogrwydd a'ch pechod, ond mae'r Iesu yn gallu gwneud hynny. Does neb yn gallu rhyddhau chi o gaethiwed pechod. I chi'n ffeindio bod chi'n gaethu pechod a ddim yn gallu atal i chi'n rhag gwneud pethau a dweud pethau ac ymateb yn y ffordd anghywir dro ar ôl tro. Wrth gwrs na fedrwch chi. Mae pechod yr i bwerus, ond dath Iesu Grist i'ch achub chi, i'ch gwared chi o'ch pechod, a dim ond fe sy'n gallu wneud e. Ond mae ganddo fe'r pŵer. Pam? Fe yw'r holl alluog. Mae e'n gallu wneud e, mae'n holl bwerus. Fe ddath eich gwared chi o'ch pechod. Dim ond yr Iesu, Actau 4 adnod 12. Ac nid oes iachawdwriaeth y neb arall. Canis nid oes enw arall dan y nef wedi eroddi ymhlith dynion trwy'r hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Does dim byd arall yn gallu helpu. Does neb arall yn gallu helpu. Dim crefydd arall yn gallu helpu. Dim ond Iesu Grist. O, na fyddech chi'n dod ato fe. Mae'n gyfnod cyffroes yn diwedd Nadolig. Mae'n hanes cyffroes. Llawn cyffro yw hanes y geni. Ond mae'n llawn cyffro pam achos dyma lle mae gobaith dynol rhyw. Holl obaith dynol rhyw. Unig obaith dynol rhyw. Pam?
achos hi a esgor ar fab. A thi a elwi ei enw ef Iesu pam o blegyd, fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. O na fyddech chi'n dod, trafod cyfle, trai fod yn agos, dewch at yr Iesu, dewch at y groes, dewch at y ffynon lle gewch i'ch golchi'n wynach na'r eira. O, mae maddeiant i'w gael. Mae yna bwer yn yr arglwydd Iesu Grist, mae'n gallu delio gyda'ch baich. O blegyd fe, a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.